Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mohondur Buzidongor híkka manúic enkalla hoi no fari. Ere hoiyé de ekkán, social mediar moijjé buzái diyé arekkán. Nizor duk nize kine hoódde talibe óibo. Óito fare Arkanor moijjé nizor kéyalor duara, nizor amolor duara yó manúic zan hárai félaiyé. Uggwá farattú bair no óiyo en goille beribo hán óile Bangladec táiyo de beci táiyo. Kiyólla no buzér de. Video iyanor moijjé hoódde Mongdur mazé ziín Murung fara ókkol asé. Murung fara 154 Murung fara Mongdur moijjé asé. Añí hoóidde no videot hoódde. Te yar baade e fara hínor moijjé ziín Murung asé hínoré attíwe mani mitinor moijjé dakiyóre 18 bosór óite loi uor mikká ziín Murung asé beggún gór góttu ezzon duizon endilla riya. Mani Mog bagir moijjé cámil ówa foribó, no óiyore no faribó. En hoódde. Toi yar baade hoódde Mog bagir loi cámil ónor forottí Arkan Rohingya Salvation Army hoódde ibár loiyóre self defense gorá foribó. Íballa bóliyóre añáráttu mozbut ówa foredde. Arkan Rohingya Salvation Armyre maribálla bóliyóre Mog bagittí mozbut ówa foredde buli hoiyóre mitinor moijjé héndilla elan goijjé, coiña goijjé. Mongdur mazé 154 Murung fara asé de, e Murung iín beci sintar moijjé ehón. Nola gola, solafira, hána, iín loiyóre hame hozzo beci sintar moijjé asé. Añí hoóidde no videot hoódde. Yar baade hoódde Murung 154 Murung fara asé de, iín Murunge añáráttu honó fatir moijjé golibar ereda nái, mani mon cá nái, mon nái, diyan nái. Añára kessú dukké minnoti ottór gin ottór zuraiyóre endilla háide manúic, añáráttu honó fatir golibar ereda nái. Arkanoré ze self defense goríyoré ze fai tarar uore añára mani zaiyum. Lekin añára self defense gorí goijjum de yíanor moijjé ereda nái en hoddúa. Toi híanor mana óilde Murung hoóde zati ibá Arkan Rohingya Salvation Armyr uzu endilla uggúa hotá luwa za. Te ere Arkan Rohingya Salvation Armyr torofottú ekkán coiña goijjé de, iín hoódde hone Murunge hoódde, añí hoóidde no. Arkan Rohingya Salvation Armyr torofottú ekkán coiña goijjé de asé. Arkanor moijjé zeto dhoilla zat asé, zeto dhoilla koum asé, zeto dhoilla dhormo asé, Arkanor moijjé zedún Lumio Bauzung, zeto dhoilla manúic asé, beggúnor cántilla buliyóre, beggúnor raitolla buliyóre, beggúnor cántilla buliyóre, beggúnor aza-azilla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Army hoódde ibá átiyar dóijje de. Toi ere hotá hoiyé de eddur. RSO hoódde ibá ehón Arkanor moijjé goille, toi Arkanor moijjé RSO goille de, yián zate hon mosútor uore goille de. Arkan Rohingya Salvation Army hoódde ibá demak loiyóre kéla de. Arkan Rohingya Salvation hoódde ibá demak loiyóre kéla de. Demak loi hoddúr foijjonto kélar hén hoódde óile ekni gorí icára gorí. Mone goró Momutti Mog bagi 200 self defense goríballa ARSA loiyóre toiyari. Mog bagi óilde 200. ARSA r torofóttu beci manúic giyé héen goillé añctho zon. Horé 200, horé añctho zon. E añctho zone 200 Mogoré mari diya. Mog bagir dóilla fol no ARSA. Guru zak zak, guru zagor moton gorí zaiyóre, hura ora moton goríyore aiyé de. Arkanor moijjé ziín Mog morer, ARSA loi self defense goró de ere, Mog morai ki no uta leza en hoódde, Moge, Moge. ARSA hoóde ibá demak loiyóre kéladde. Híyar baade zaiyóre ARSU r uore doóñr doóñr elzam nodiyó. ARSU r ibá fainel. Arkanor moijjé ARSU, ARSA, Islami Mahaz, zeto dóilla Rohingyar fati ókkol asé, beggún loiyóre ibá uggúa fainel. Ibár moijjé ze nam loi uri faijjé uribó, ze niki Mog bagi dalal bonibó, íte tahajjudor sórat zai foóñsibó goi. Fura mora moton moribó deri. Arkan Rohingya Salvation Army r torofóttu Ataullah sábe hotá ekkán hoiyé de asé. ARSA loiyóre ze mukabelar moijjé tíaibó, íba Rohingya buli añára no saiyum. Fura mara moton mari félaiyum. Endilla Ataullah sábottu coña goijjé de asé. Toi yíanottú buzí faribá de Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibá demak loiyóre kéladde báiye. Ehón Arkanor moijjé self defense gorédde ere bútore Ustad Khalek. Beggúne dua goijjó óiballa. Héndilla manúic Allaye sárme dinor moijjé toiyari gorí di fare fán añára Rohingya bútore. One ki nam hoó, jinis gán añáráre mani gín buzái diyó, torjuma gorí diyó de yíanor mazé. Yar baade arekká hotá, endilla ulama ekram ziín niki asé, ehóno wokto mazé ziín niki jihadolla decór baujud ki nam hoó, ziín niki koumore dawot der, Allaye manúic inore hefazot gorouk, zehón ekkán, ki nam hoó, elom mazé aró bec gorí douk, imani halot mazé rakouk, ar imani halot loiyóre Allah subhanahu wa taala kolma nosib gorí mout gorouk, amin ya rabbal alamin. Yar baade ziíne niki inore dei no fari héndilla manúic in, Allaye manúic inore maf gorouk. Yar baade ar zodi honó ekkán zodi golot asé de óile golotore sói gorí douk. Yar baade Allar mazé añára beggúnore endilla ham goríbolla toufik douk, ziyánor zoriya añára moribar age kolma nosib ó de héndilla. Yar baade Allah subhanahu wa taala añárar loi razi ó de héndilla, héndilla hálot loi mout gorouk. Kiyólla beci beci ulama ókkol héndilla añára kessú fúnilam age. Añára tohón elóm no gorí hísabe añára dolil diyóre hoi no farir. Misir mazé uggúa bóle dhoóñr, ki nam hoó, héndilla alem accíl, zibá niki alemor ókkol, alemor, alim ókkolor alim íba. Toi íba beci fonná foitte, fonná foitte, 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 ahérottú híbattú híbar uore waswasa aiyóre, ikká de ikká gorór mazé, ki nam hoó, dinottú hárij ói giyói. Yar baade ki nam hoó, Masihi boniyóre íba duniyaittú furai giyói. Toi endilla fúnilam. Ar hodún endilla fúniban de asé, hodún mosjidor imam, beçiyaindor laloc loiyóre ki nam hoó, dinore eri diyóre, mosjidor imam ire, ki nam hoó, maiyafuaindor laloc loiyóre biya goríbolla cúndor laloc goríyore ki nam hoó, Islamore eri di félaiyóre Masihi boni giyói. Toi biya goríbar agottú manúic gua dhebalottú foriyóre mori giyói. Tóile Allah subhanahu wa taala har mout hotónor mazé hondilla gorí aiyé, ín hone ki hoi no fari. Añárattú elóm nai buli añára honó jonnot mazé zai no farim de honó, yián ekkán honó hotá no. Toi becók Allah subhanahu wa taala zane añára fonná fori no fari, kintu añárar amol ziyán niki asé fokot Allah buli hoiyóre rakíyum. Toi Allar uore tawakkul, ze honó ekkán ham gorí te bála ham goríyum, hóraf garóre saiyóre yiánottú dure tákiyum. Toi baki Allaye incállah añárar uore fottí zonor rahmot nazil gorouk. Ar ziín niki añárar koumi masala ókkol asé, añárar koumor inor bútore ziín niki ikhtilafi asé, inottú neeliyóre añára beggún keéngorí ittifak óiyore ki nam hoó, koumor ham ziyán niki asé, añárar fuain-ziyandor ziyán niki ki nam hoó, mustakbal asé, yián mazé incállah añára ki nam hoó, Allah subhanahu wa taala kamiyab gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.